Dan kami mohon untuk bantuan pecalang di sekitaran air mancur supaya ditertibkan terlebih dahulu, baru kita akan lanjutkan kembali. Ada. Ayo, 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 Pak, Pak, ayo, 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 geser, geser, yang air mancur. Tidak boleh di sini, yuk, yuk. Dan kita akan lanjutkan kembali ke pawai ogoh-ogoh dengan nomor undi 4, Sekaa Teruna Dharma Subhiksa Banjar Sase, Kecamatan Denpasar Selatan, yang akan menampilkan Cempaka Gadang. Sebagai sesuatu yang telah ada sejak awal, sebagai bagian dari Ida Sang Hyang Widhi itu sendiri. Individu-individu manusia dianggap memiliki akses ke pengetahuan ini melalui proses introspeksi, meditasi, dan pengamatan alam semesta. Oleh karena itu, Ida Sang Hyang Widhi menciptakan manusia dengan daya pikir atau budi. Budi atau pikiran dapat dianalogikan sebagai kusir yang mengendalikan manusia dan digerakkan oleh panca indera. Begitu juga pikiran ini akan mempengaruhi posisi dari pengetahuan tersebut, apakah digunakan untuk kebaikan atau keburukan. Dualitas yang saling berseberangan dan saling melengkapi ini kemudian memunculkan paham Purwa Widyana yang ada di Bali. Suci. Maka, pengetahuan atau kekuatan tersebut akan sejalan dengan paham Dharma atau panelak. Sebaliknya, jika pengetahuan atau kekuatan tersebut diselimuti oleh kegelapan pikiran dan iri dengki, maka pengetahuan tersebut melahirkan cetik dan desa. Kita saksikan bersama Cempaka Gadang. Cempaka Gadang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Om Pawaksamane Mulodori Jeng Paduka Betara Hyang Wami. Apa? Wadiang atur sarining katur. Moga-moga tan kemeneng sot-sot kukudrawa. Mijil! Sang Hyang Sudiantara. Wah, terusan dewi ratu. Ayo ke paring keniang dayang. Kan ketangan dening Sang Hyang Paduka. Kan kesenangan dening Sang Hyang Ratu. Jaka Gajah. Raris mawa sira Betara Surya ri arep Betara. Ya, anu manusa kemuk, anak sang pandita, mangara Sang Siwa Kendu. Oh, Sang Windu Wajri. Iku unang mecahaken di Cempaka Gadang. Mangké caracitanan Sang Siwa Gandung muang Windu Bajra. Raganda sabda ring Ki Dukuh muat kawisesanta di Cempaka Gadang anéng Kresna Cunda Madya. Ri luhuring taru kurantu bolong. Mangké sira Sang Siwa Gandung kelawaning Sang Windu Bajra. Mipraya mamecahaken sira i Cempaka Gadang. Ri sedekaning tapa maring Segara Anda Bayu ri soring kampung. Ri sang ucarakan kunang japa mantra. Raris nyuti rupa Sang Siwa Gandung muang Windu Bajra madadi sesami pecah. Muang gagah pecah. Cempaka Gadang. Ulun teki nglepas. Ika juga marmaning ring ulun. Om ang ang om ang Garuda. Iki wara siwat mat ling mai. Ongkara suksang ana ring nabu. Rok sirep saning léak kabéh lawan saning kumadap kuwita. Rok pada sirep. Ang ang ung ung ing ing. Mangkana pamaksud dia maring Sang Siwa Gandung. Pinaka panglepasaken kunang aji sandina ring sisian Cempaka Gadang. Iya to Sang Siwa Gandung muang Windu Bajra. Ayu, langgana ring kami mangké. Manusa maring kena wedi ring ulun. Satu alah, satu medemah, buta kabéh. Déwa alah, sarwa manggala. Pada alah ring ulun ake. Sarwa kumatap kumitip para alah. Dadi Sang Siwa Gandung tar kuasa dening ulun mangké. Aduh, wong asawane ulun ri padan Sang Sinuhun. Bang, ung, bang, masuk maring abda sariranku, maring Siwa Dwara. Mulih anake netra, metu saking masuk maring cangkem metu saking paku. Oh, semangkane lampu Siwa Tajem gede rajim makratu. Ong karem tatuan rasim dari rasim trinetram sudantem gede rasim. Ora dadi Cempaka Gadang. Para dadaku aduan sisianku kabéh. Ayu mangkade. Ulun mangké amepang sakti dia Sang Siwa Gandung. Sarwa sabda bersama, mangké atemahan léak kabéh. Léak kebo raji. Léak bau isi ati. Mangké, mangké, mangké titiang meraki di kunti. Léak suka belum. Hai, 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 hai. Ibunda mangké titiang meraki. Lawane ganda serayu. Oh, sama kada ang ang mekadi léak kumatap kumitip kemanta. Sang Sinuhun Hawa Matoh ring Sang Patwi. Mangké hana sarwa ngranaking sayangan setra ganda bayu. Linuwaran dening waringin agung, laksana tumurun sarwa rumida ring tegal padang sarang. Anu, oe, oe, anu, ling Sinuhun Patwi balarada barada kabéh. Kebo ana ring waringin suksa. Ring pamuda. Ana ring Trapta. Ana ring Trapta. Ana ring Kayangan. Ana ring Pasuruan. Ring Désa Pakraman. Ana ring Pampatan Agung. Wah, suwe maperang maning badia pada. Anu sacerata sabda dina perang ing ulun. Wah, mangké sira Sang Siwa Gandung. Wah, Windu Bajra. Wipraya ngalepasaken kuda kaji gede 11. Pinaka kapanglepasané Siwa Geni Putih, ngarania pinaka pangupa ring Siwa Pramanan. Rania Cempaka Gadang muah mundur kapilayu. Masuk sira ring geni manusa, usung agung kaburu ring sangkané. Oh, nglepasang geni petang. Sang saja. Pejahaken Sang Cempaka Gadang. Matemahan au. Oh, aduh. Éda pejah tes paring di Cempaka Gadang. Apa warmanana sau beri darah keluku. Cempaka Gadang. Om Santi, Santi, Santi. Om.